Nyang masalah uroe nyoe nyang le that lam gampông, zina terpimpin. Droeneuh mantong neumeu'en chip uroe nyoe. Hana tobat lom. Singoh juga mantong meu'en chip. Singoh neupeunikah aneuk. Droeneuh mantong pasék hana tobat. Zina aneuk. Deungoe mantong mak. Sabab meunoe, nyoe malam nyoe lôn robah cara sigoe. Ha, biasa dakwah lôn sering neukalon kadang le-le khém. Nyoe malam nyoe karena menyangkut nisfu lôn peugah iéleumé jeuet. Lôn tabeuet malam nyoe jeuet. Hana le khém lagée biasa jeuet kan? Hanjeuet that le khém mak, icok igoe geulanteue. Mak meutuwah ayah berbahagia. Bak malam nisfu Syakban, malaikat Jibril neujak bak Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, qum wa salli warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." "Ya Muhammad, beudôh ya Muhammad, seumbahyang. Angkat ulée u langét, angkat jaroe u langét, meudoá bak Allah." Nyan kheun malaikat Jibril bak Nabi tanyoe Muhammad. Geutanyong Nabi Muhammad, "Ma hadhihi lailah ya Jibril?" "Wahai Jibril, peue malam-malam nyoe ya Jibril?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Hadhihi lailah yuftahu salasa mi'atin min babir rahmah, fayaghfirullahu ila jami'i illa min asyrin." Wahai Muhammad, malam nyoe malam Allah neubuka pintoe keuampunan. Malam nyoe malam Allah neubuka 300 boh pintoe rahmat. 300 boh pintoe keuampunan Allah buka malam nyoe, Muhammad. Malam singoh, malam nisfu Syakban. Maka bak malam nyan geuyue peuleueh doa-doa mak putra lakée-lakée aju. Malam singoh neumeujaga mak, neumeudoa. Lé seumayang tasbih, baca doa peue nyang galak. Oh, kadang droeneuh hana lakoe barô, lakée lakoe barô. Ya Allah, lôn ka treb, ya Allah, sidroe. Neubi nyang barô, ya Allah, nyang ganteng, ya Allah. Bék gantung, ya Allah. Lakée. Aneuk-aneuk dara kadang geuhaba nyan na umu 25 thon. Jangankan ureueng lakée, ureueng SMS tan. Nyoe malam singoh meulakée, meulakée doh, meulakée, meulakée. Ya Allah, neubi beutrok jodoh lôn, ya Allah, bék agen chip, ya Allah. Ya Allah, beutrok jodoh lôn, jodoh lôn, ya Allah, bék ureueng sabu-sabu, ya Allah. Meulakée nyang gét, malam singoh meulakée. Droeneuh mak nyang hana aneuk, malam singoh meulakée. Ya Allah, insya Allah geukabulkan, yakin geukabulkan Allah. Salah saboh malam istijabah doa, langsung teurimong lé Allah. Malam nisfu Syakban, malam singoh. Cocok that dakwah malam nyoe mak. Malam nyoe tapeugah, malam singoh neuamalkan, neudeungoe beugét-gét. Ya hana aneuk miet deungoe beugét. Kadang na keuluwarga 20 thon, 15 thon, 10 thon hana aneuk miet. Malam singoh, lheueh seumayang tasbih meulakée. Ya Allah, neubi ya Allah, lôn beuna aneuk miet ya Allah. Ka hana le ya Allah, neubi meu-12 mantong ya Allah. Empat mah. Ha, keupeue le-le that meu-12 kasih. Ai, inoe teuh aneuk dua boh sagai. Ai peungeut lé kafé, dua anak lebih baik. Saboh pungo bui. Saboh ipoi moto kabeh. Bah le-le ju aneuk. Le-le aneuk mak. Watée woe sigoe-goe raya ka na. Watée woe sigoe-goe raya neugeusuek bak ulée, neucom bak dho bak keuneng, geubi pahala 70 droeneuh mak. Sigoe neucom 70, bak ka buleuen lôn neucom 60, 70, 40, oh, 140, 210. Ai mak neupeuleueh di kamera dho-dho aku, bék lé baru 210. Empat mak. Ha, empat kah? Nyang meuleu-leu aneuk. Hana bangga neuleu aneuk mak. Teungku, hana jeuet meuleu-leu aneuk miet teungku pakon, barang meuhai. Takot deuk teungku, teungku lhèe-lhèe blaih boh aneuk hana goe deuk. Paéh aneuk deuk. 120 uroe aneuk lam kandongan droeneuh mak. 4 buleuen meungandong aneuk bayi droeneuh mak. Allah tentukan langkah, rezeki, peuteumon, mawöt. Ka lheueh geutanggong rezeki aneuk miet na rezeki droe, kana takheun keu tanyoe. Nyan cit raseuki jih, hana takheun-kheun. Hai cit ureueng droe neukheun-kheun ka na. Peue nyang neuduek? Nyoe ka han tajeuet. Ka tok dua boh. Dua boh ka jak bak dokto, neucop keudeh bèk na lé. Mak-mak lempap. Hai, hai. Lam kitab nyang na geupeugah, geuyue piléh ureueng inong meukawen nyang le aneuk miet. Anu, na ureueng agam ingat nyang lom kawen. Ya, yue kalon teumak ilèe. Meunyo mak aneuk saboh, dia kon na meunyo aneuk saboh, bagah-bagah, bagah-bagah até mah. Sebab ureueng agam ni, ureueng agam pungo keu harta tu. Oh, aneuk saboh, nyang keu lôn nyang pakon. Na lampôh sawét, na moto. Tantang na lampôh sawét dua, na moto dua, geujak abi keu jih. Abéh pungo-pungo meulintèe jak keu jameun tu. Ie droe-droe mita bèk harab tuan. Ie göt nyoe moto geubi rumoh. Singoh, watèe ka beungèh. Ikheun lé aneuk. Bang, ka jijak peutak, ka jijak beurangkat. Rumoh-rumoh yakèe, moto-moto yakèe, droeneuh ata nyan tok neuba, ka jijak beurangkat. Nyoe keujadian. Bah gasa tapeugah di keujadian. Bèk tapiké kiban. Mam nyan iroh droe deuh. Mata-mata droe deuh. Ai neuk, ai, ai. Mata droe ku nyan. Hah? Neuk, neuk kak oh. Mata droe ku. Putra ineuk khun. Ai neuk peugah lé inong atai karu. Aneuk, mata-mata droe ku. Kasai kakah bèk kupeupoi nan. Mam nyan atai tuan. Bang, gunci. Bagah, gunci. STNK. Buku, buku, buku. Droeneuh buku teumuléh cok nyawoe. Ata tuan. Maka bèk galak ata tuan mak. Tanyoe meulintèe bu udép mandiri neukalon kamoe pidie mak hai. Udép mandiri. Oh, ka geubi tacok, tapi bèk that taharab keunan. Ka geubi siap teurimong, punyueng meudubai. Pulang tuan lé nyoe, bèk piké kiban. Tuan-tuan peuhabéh jeulamé, jeulamé aneuk dum. Nyoe pih saboh pungo lom. Macam-macam pungo ureueng Aceh keu jameun. Hai mak, jeulamé aneuk nyan yue manök neuh, bèk na cok neuh khauri nyan. Han patéh tanyong bak gurèe pak, atau kitab. Hana yue khauri nyang jeulamé nyan. Nyan meunyoe bahasa Aceh, bahasa gata mak, abéh halôh lôn peugah. Nyan kamoe meujok jeulamé 15 nyan, ngon meubloe aneuk droeneuh mak, aneuk droeneuh. Bèk na cok neuh khauri. Ladôm gohlom tameunikah ka abéh jeulamé keu peuratah, ya, muap cok tuan pukon leumo. Payah takheun meunan. Watèe nikah meuteungieng-ngieng di linto barô. Peugöt lé peugöt, karena lé protokol. Acara selanjutnya, penyerahan mahar dari kedua mempelai. Meumeu tu. Hana lé jeulamé kawai meujok. Nyan sering keujadian. Kawai lakèe lé tuan, ngon bloe peuratah, ngon bloe leumo cret. Meugah si leumo, leumo cret si. Jih meunyoe ureueng teupeue huköm, meunyoe ureueng teupeue huköm, jeulamé nyan hana geupeuabéh. Hak aneuk nyan, kon hak droen tuan. Ka siap kawen aneuk khauri, bèk cok bak jeulamé. Hana siap, bèk kawen ilèe. Bah meunan bak 35 umu keudè. Empat. Ya, nyoe taweng le aju-aju bancu ka. Empat, mak. Putra keuneuk peugah bunoe. Neuk ka tuwoe. Nyang keuneuk peugah bunoe putra. Nyang beu deuh ndon. Ka tapeugah nyan ka tuwoe bunoe, tatanyong bak ureueng agam, ka taingat. Ah, putra ayah keuneuk peugah bunoe, oh na ka bunoe. Ya, ka tuwoe cit. Ah, nyang keuneuk peugah bunoe malaikat Jibril geujak bak Nabi Muhammad. Alah. Tapeugah jih tuwoe nyoe ka maté keu meulayeue. Seulama kudakwah sang paleng parah meulayeue. Arah meusaboh Aceh kujak paleng parah meulayeue. Aduh, piké keu. Mak. Haba ku kura-kura hana parah, mak, parah bak gob lom. Nyang keuneuk peugah putra, ih, Malaikat Jibril neujak bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, beudôh, seumbahyang, grak ulée u langét, tangah u langét, grak jaroe meulakée bak Allah. Malam nyoe malam geupeuamphon ubena desya hamba. Malam nyoe malam geubuka pintoe rahmat 300 boh." Nyoe neuingat mak malam singoh. Walau lôn peugah malam nyoe. Nyoe mak, nyoe kheun malam nyoe kon kheun lôn. Kheun malaikat Jibril bak Nabi Muhammad. Bèk teungku, malam-malam 14 ka peugah malam 15 ka maté kèe lom. Nyoe lôn peugah ata malaikat Jibril kheun bak Nabi Muhammad ni seupeucah apa malam singoh. Hah? Malam singoh. Hah? Malam singoh. Dah. Keucuali neupeugah lé Nabi, lé malaikat Jibril, 10 boh golongan umat manusia hana amphon desya malam nisfu Syakban. Ya, neudeungoe na rot droeneuh. Malam singoh jeuet meulakée doa mandum, lakée amphon desya. Walau lôn that salah, lakée amphon desya. Allah Maha Pengampun. Allah Maha Menerima taubat hamba. Allah Maha geubri rahmat kepada hamba. Allah Ghafurur Rahim. Allah kasih sayang, Maha Pengampun, Maha kasih sayang. Keucuali 10 boh golongan umat manusia hana meurumpok keuampunan Allah malam singoh, walau putéh misai-misai bak neumeudoa, meukeubah-keubah ié babah, thor keu rukung, hana amphon desya malam singoh. Lôn peugah ata nyan. Ék neuduek mantong. Bèk lé, pat padub tapiôh? Hah? Pat padub tapiôh, mak? Sabab meunoe lôn dakwah, lôn hana sama ngon gob lôn tanyong. Adong gob nama ka trok piôh, piôh ju lôn han beusama-sama. Tapi beusama-sama abéh anteuk, pat padub tapiôh? Poh 3 tu, teungku poh 3, droe nak woe, kuteunak neuh. Pat padub? Hah? Poh 11 hana mungken that-that jarom. Poh? Poh 12. 10 minèt teuk sagai. Habéh 10 boh nyoe. Poh 2. Neuduek poh 2. Ah, duek ju droe lôn kuat woe. Ai jih kiban pakat. Poh padub tapiôh lé? Poh padub, ureueng agam? Pak Geuchik deh. Poh padub Pak Geuchik tapiôh? Iteungoh sa. Neuundang peuneuk kontrak. Hai, hana peue-peue, nama sepakat bukan kajan jih, enggak? Ha, geudoh keudroe, lôn pun dipike man. Pak Geuchik ka geudoh keudroe kan? Jiôh-jiôh dah beudôh. Nah, malam nyoe 4 juta kan na? Ai man teungku na harap meuh lôn, na kuharap lôn, hai biasa jak-jak duek na man malam nyoe hom. Taeu peupidie kriet, peumatang teurdang kriet. Ai lôn hana meudaleh, neubi duek nan bijah, neubi pih hanjeuet. Neubi duek nan alhamdulillah, hana neubi masalah. Ai ka nyan peugah neubi, neubi lôn hana kupike nyan mah, hana kuharap, sekali bunoe lôn pike media. Ka mak. Kon nyan nyang peureulèe keuneuk peugah. Nyang peureulèe keuneuk peugah putra. Ha, piôh barangkaduek piôh jeuet. Ka. 10 boh golongan hana amphon desya malam singoh, malam nisfu Syakban. Ci neusimak ayah mak meutuah na rot tanyoe. Nyang peurtama, syarikun. Ureueng syirik, ureueng menyekutukan Allah, ureueng menduakan Allah, hana amphon desya malam singoh, malam nisfu Syakban, ka saboh. Nyang keudua, ureueng hana amphon desya malam nisfu Syakban, ureueng meusihé, sahirun, ureueng meusihé, ureueng pada ureueng tujoh na gampông nyoe. Bagian cok patong, puap tok bak pruet. Ka sakét pruet gob. Na inoe. Bagian peujak-peujak, peusakét-sakét gob nah. Ladôm keuseuring ureueng mama amai leumeh burông tujoh, hai pumpeuen lé peujak-peujak, pajoh gob ina. Burông tujoh na peugah geureupoh. Ureueng mama ileumèe sihé, ileumèe brôk, ileumèe hana göt. Nyoe hai mak, hana amphon desya malam singoh. Tapi han ék tapike nan teupat. Ilôn kok sering lôn kalon lagèe nyan. Ureueng amai ileumèe brôk dukon. Tapi meunyoe seumbahyang teuga jih tanyoe. Karena dukon nyoe ureueng hai peudeuh droe. Hai peudeuh droe hana patéh. Walaupun muka ka ngoh hi. Iji jeuet tanda, meunyoe ureueng amai ileumèe brôk, meunyoe ureueng meusihé amai ileumèe brôk, adak teuga that di seumbahyang, ié muka hai beudôh han meukilat. Meukilat ié muka cahaya nurullah. Ureueng teuga ibadat ibeudôh cahaya ié muka, cahaya nur ibadah. Ureueng sihé adak itam doh-doh, duroh blai-blai keuneng bèk sujud bak musala. Teutap hai beudôh cahya muka, muka meucakop neuraka. Ureuëng sihé hana amphon desya malam singoh bak Allah. Ka dua, 10 boh. Ha, habéh nyoe ka jeuet dawoe, ya. Nyang keulhèe, ureuëng hana amphon desya malam nisfu Syakban teuh. Kahinon. Ureuëng meurajah tanpa mengharap bantuan Allah. Na inoe, dukon-dukon lam gampông meuubat, na inoe. Bagian meuubat meusti meunoe, ka na. Geucok ureuëng meuubat geumat bak gaki geugeusuk bak ulèe. Peue geukheun? Hei, sawan ijo, sawan kuneng, sawan jeumaén lam keuleupang meuria, hum, hum, ruhum. Keudè meureudu, keudè peudada, hei, jén jinieb, jén aneuk miet, jén matang Seudang Raya. Empat boh kruet ka lôn pla, keumeunyan ka lôn teut, cupo rhot geutôn-geutôn hana lôn sangka. Model lagèe nyan meuubat. Kana ureuëng meurajah model meunan. Ha, ureuëng meurajah model meunan, hana amphon desya malam nisfu Syakban. Pakon han geumeurajah geubaca ayat Al-Quran. Tapi bèk salah cit beuh. Deungoe beugöt. Ladôm ureuëng meunoe teungku, ilôn keudeh kok meuubat, pakon? Göt that ureuëng, sabab meunoe ureuëng. Hana baka meuubat ka hei teungku mandum, dai burung tujoh dum. Sabab ureuëng meuubat pakai ija lagèe nyoe, ayo pakai, tamah kèe-kèe ngon awak nyoe, ayo pakai. Ureuëng meuubat peugah laju kena, ibloe keupiah haji lom, tapalé jih. Iseumayang tan. Ibloe keupiah, ibloe ajar dae 60 ribèe meuubat dak keunoe. Óh lheueh nyan saboh teuk. Ureuëng meuubat baca Al-Quran bèk teupeungaroh, kalon. Meunyoe baca Al-Quran beutôi, nyoe nyang beutôi meuubat. Kenapa kon? Al-Quran diôk salah tabaca, langsong itamong jén. Contoh, lagèe neukheun ihdinas siratal mustaqim, ngon sad, sira, ngon sad kan? Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Neukheun ngon sin, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting nyang lurus. Keupeue bieng teupat? Ho neuk ba bieng teupat lam seumayang. Maka jih bahasa Arab Al-Quran nyoe biôk laén-laén makna. Kok bahaya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ulôn seumbah, kepada Engkau ulôn minta pertolongan. Hana tasydid neubaca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada mata uroe ulôn seumbah. Kepada mata uroe ulôn minta pertolongan. Na'udzubillah. Bahaya. Maka payah meurunoe. Keempat, ha, keumbali bak teuk bunoe, ureuëng meurajah bila Al-Quran hana beutôi geubaca, nyoe teutap meuubat ngon jén. Ladôm hai geupeuke nan teupat mak. Hai geupeuke keu mak. Ureuëng meuubat peugah droe nan teusoe. Lôn nyoe Syekh Abdul Qadir Jailani. Lôn jak saweue gata. Nyoe kan neubi keu lôn manok putéh. Keumeunyan neutot yup tutue. Meurpati putéh saboh neuboh minyeuk nyang wangi. Meunyoe hana neubi takue kuputah. Nyan burông tujoh nyan. Hana geutamong Syekh Abdul Qadir Jailani aulia Allah hana. Peue buet bak ureuëng meurajah Syekh Abdul Qadir Jailani. Inoe kana, nama ka meurajah ka peugah Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyan meuubat ngon sahabat nyan, nyan jén mandum nyan. Macam na ladôm ka keumalon, ka peugah, "Hai pane droeneuh, beurokon hanjeuet gohlom meuubat, pane ata ék bak kuburan teungku jih." Ah, pap leumo. Macam biasan. Ka geuduek-duek, ka geutôb droe, kaméng droe ka gadôh nyan, pat lam weue jih, ci lam weue kaméng. Nyan kana nyan. Macam ureuëng meuubat lagèe nyoe dum. Tanyoe pih cukôp goe yakin. Nyang meuubat-meuubat pakai sahabat nyan kon. Iji meunyoe beutôi-beutôi ureuëng meuubat, hana teumamong. Lôn teuingat sigoe kan? Teuka lom lewat beuet nyan hana teupeue lom. Mantong SD teuingat. Teuka lom lewat beuet nyan. Mak sakét lom. Lewat eu ureuëng meuubat. Hai teuka lom lewat beuet, pane teupeue mak SD. Ureuëng phop-phop kana. Nama karat tamong cit kana kode. Hai, oke, oke. Nama karap tamong sahabat kana kode. Bum, bum, bum. Biasa kamoe tiek bantai. Nama meutiek bantai, langsung reubah ju. Lôn bang kujak, tanyoe galak ku kuji. Nyan ka tatiek bantai. Jadi bak saboh ureueng peugah deungon abang, "Bang, tatéh sigoe bèk tiek bantai." Hana meunan leumah akai ureueng nyan. Citéh sigoe bèk tiek bantai. Biasa kan? 2 minèt kupluk-kupluk, lom peurubah laju, bak na bantai guléng, bang peurubah. Keubeutulan uroe nyan hana tiek bantai. 15 minèt phok-phok meunan reubah. Anu kiban, tanda kon. Bapum phok-phok 15 minèt hana reubah, geuh hana bantai likot. Nyan geupeurubah beukah ulèe teumèn. Tanda kon. Kaji droe ku hana yakin sagai ureueng-ureueng mubat pakai-pakai sahabat nyan. Jih neumubat bak pimpinan dayah. Pimpinan dayah hana mungken mubat ngon jin. Ha, neumubat bak teungku nyang beutôi teungku. Bèk neumubat teungku mubat. Muphom? Lôn ulang sigoe teuk. Beda teungku ngon mubat ngon teungku geumubat. Lôn peuaceh-aceh, lôn peuaceh-aceh sigoe teuk. Beda teungku mubat ngon teungku geumubat. Basa Aceh beuglah-glah jih. Meunyoe teungku mubat, ihôi teungku gara-gara ka mubat. Hana gleh geurah. Meunyoe teungku geumubat, geujak beuet ilèe, ka jeuet keu teungku, geuhafai doa biôh sapeue Al-Qur'an, jeuet geumubat, teungku geumubat. Kon gara-gara geumubat ihôi teungku. Empat. Nyoe ka teungku. Teungoh watèe azan, teungoh mubat hana seumayang. Peue pap leumo ureueng meurajah. Empat, eh? Ka hinoe hana amphon dosa. Ka lhèe, beuna 10 boh. Nyang keupeuet, ureueng hana amphon dosa bak Allah Taala. Malam nisfu Sya'ban, tho ayah, tho mak. Ureueng berzina. Ha, neu. Zina dua macam. Na zina terang-terangan. Toh zina terang-terangan. Kadang malam nyoe dakwah tameulakèe bubèk. Kadang malam nyoe dakwah tameulakèe bubèk mak meutuwah. Alang keulapak sawét nyan kadang ka teujadi peugah aneuk miet inan lahé aneuk miet bak aneuk miet. Nyan zina, tameulakèe bubèk. Ha, dilarang kerumunan. Lagèe peugah lé panitia meunoe na. Dilarang kerumunan. Ka nampak mak? Ka kan? Ha. Zina dua macam. Meunyoe zina mak terang-terangan deuh laju. Hana meunikah, imeuzina. Nyan geukheun zina terang-terangan. Nyang masalah uroe nyoe nyang le that lam gampông, zina terpimpin. Nan teuh zina terpimpin mak. Nyoe neuingat beugöt mak keu misuwa droeneuh. Keu suami. Droeneuh mantong neumeu'en chip uroe nyoe. Hana tobat lom. Singoh juga mantong meu'en chip. Singoh neupeunikah aneuk, droeneuh mantong pasék hana tobat. Zina aneuk. Teungku, ilôn hana kupeunikah keu droe, Teungku, kuyue bak kuakèt. Geupeugah lam kitab, sesuatu barô sah tawakilah bak gob apabila tapeubuet keudroe sah. Meunyoe neupeubuet keudroe han sah, adak neuyue bak ulama that teutap han sah. Na muphom syarat wakilah? Muphom? Nyoe neuk duek, neukauri lhèe boh leumo, peuratah dari Inggréh, gaso dari Australia, seumén dari Padang neubloe peugah kama. Tapi zina terpimpin aneuk droeneuh. Na muphom? Neupeugah bak ayah, "Ayah, bèk peugah woe lé. Aneuk dara ka rayeuk, beudôh." Nyan hana geuseumbayang lakoe aneuk mak, neuyue seumbayang bèk peuzina aneuk, nyoe teumasok zina terpimpin. Karap geupeunikah, uroe nyoe geupeunikah aneuk. Bunoe hana geuseumbayang lom. Pasék, zina terpimpin. Maka meunyoe lakoe hana geuseumbayang, lagèe bunoe tapeugah. Lôn peugah bacut cara mak. Bèk beungèh ngon lakoe, lôn peugah bacut. Lôn peugah rahsia saboh jeuet. Meunyoe lakoe droeneuh hana geuseumbayang mak, cara mudah beuh. Nyang peunteng ngon lakoe bèk gasa. Nyan meu'en gasa ngon lakoe nyang peurtama dosa. Nyang keudua, 3 goe ka pasti. Kiban cit, lakoe hék geuwoe keureuja, hék geuwoe glé. Watée geupajoh bu seupôt keunan, neuduek sampéng lakoe, beugöt ngon lakoe. Neugeusuek bak rhueng peue neukheun, nyang hana geuseumbahyang. Alah cut ban. Alah abang pajoh bu, abang jak manoe, abang jak u meuseujid jak seumbahyang, u meuseujid ka geuazan, siat teuk kamat, aneuk dara ka rayeuk, tapeunikah, han sah nikah abang, meunyoe hana seumbahyang droeneuh, malée deh bang, neubeudôh abang neujak seumbahyang, bang neukheun. Kamoe agam mak meupeugah rahsia bak droeneuh bacut meunyoe neukheun bang mak. Barangkaho meujak teuingat keudroe. Meujak u sawét, lampôh sawét, lampôh ilée-ilée bu deh. Watée meugrak gaki beungoh meujak dari rumoh. Bismillahirrahmanirrahim, meugosok dada. Bang, ikheun keu kée beuklam. Teuingat meu. Teungku lakoe lôn hantom geuseumbahyang, neugosok, neugosok cit, peue neukheun. Alah hai keubeue. Siat teuk nyang meukeubang pakat ngon-ngon laju beuh. Man jeuet teungku takheun keu lakoe keubeue jeuet sigoe-goe bèk seuréng-seuréng. Aleuh neukheun bèk neudeh keu lakoe geubi syeuruga. Karena syeuruga ureueng inong bak kapak gaki lah. Maka ada sipat lakoe sigoe bèk neuplueng. Susah malaikat, "Ya Allah, ureueng inong di Matang Serdang geusipat lakoe sigoe, pih teubuka pintoe syeuruga saboh, nyang teuh teubuka, ya Allah." Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, susah malaikat. Kiban cit. Mangat teubuka lapan boh pintoe syeuruga. Tong geusipat lakoe, bèk neuplueng, neudong teupang ié. Bak tamah lom. Beudôh lakoe tamah tujoh goe tu, tom, tom, geunap lapan goe. Geubuka pintoe syeuruga lapan boh. Tamong teuh nyang galak. Man ék nyoe meunan. Kon rida lakoe teuhah pintoe syeuruga. Tapi ureueng agam kan, meunoe ayah. Kon salah tanyoe agam ladôm tabi syeuruga keu ureueng inong. Ureueng inong lawét nyoe galak tamong syeuruga. Contoh, ureueng inong jak beurangkaho wajéb lakée idin bak lakoe. Nan lakée idin? Hana. Ikheun lé sampoe rumoh hai, nyang ka neujak hana lakée idin bak lakoe, lakoe. Hei! Lôn, hana payah lakée idin bak lakoe lôn. Salah-salah gobnyan payah lakée idin bak lôn lom. Man hana yo neugeusak lam neuraka lagée nyan. Ilôn, meunyoe model-model lagée nyan lakoe, hana payah geusak, ku grôp lam neuraka. Grôp lam neuraka, mungken neuraka lé peue lakée grôp lam. Keempat, mak. Nah, kembali bak haba that meunoe, ureueng zina hana ampunan dosa malam nisfu Sya'ban. Dan lôn peugah bacut, ureueng beuzina i donya kon geubi musibah lé Allah. Lôn peugah, ureueng beuzina i donya kon Allah bi limong boh musibah. Lôn peugah mak. Lôn peugah ayah. Ureueng beuzina i donya kon Allah bi limong boh musibah. Nyang peurtama paneuk umu, bagaih meuninggai ureueng nyan. Nyang keudua, ureueng nyan han mudah raseuki. Raseuki hék mita-mita, tapi meureumpok bék ôk, han mudah raseuki. Nyang keulhèe, teukeudi maté ureueng beuzina nyan, manyét gobnyan, roh gobnyan meuampông-ampông antara langét dan bumoe. Nyang keupeuet, musibah ureueng beuzina i donya. 40 thôn amalan geuhapus ureueng beuzina nyan. Nyang teurakhir, nyang keulimong, musibah teutimpa ureueng beuzina. Uroe kiamat singoh saát bangkét, ulée uyueb gaki u ateueh. Limong boh efek zina teutimpa keupada ureueng beuzina. Empat, mak. Nyang peurtama, paneuk umu. Nyang keudua, han mudah raseuki. Nyang keulhèe, roh meuampông-ampông antara langét dan bumoe. Nyang keupeuet, geuhapus amalan 40 thôn. Nyang keulimong, ulée uyueb gaki u ateueh. Kah, padub kah? Padub boh golongan kah? Ka peuet. Nyang keulimong, hana ampunan dosa lom. Malam nisfu Sya'ban nyang keulimong, golongan keulimong, akilur riba, ureueng pajoh riba. Cok péng rekening koperasi, cok péng gampông, peue nyang nan-nan keudeh. Cok 1 juta, bayeue 1,2 juta. Hana ampunan dosa malam singoh, adak neumoe that jeuet. Teungku, lôn hana kucok péng rentenir koperasi nyan Teungku kan, ilôn KTP sagai Teungku, nyang cok sampoe rumoh lôn, kareuna lôn meuturi ngon awak gantoe nyan, kujok KTP lôn, meuhan hai bi, nyang cok sampoe rumoh lôn, na roh lôn Teungku ureueng cok péng hareuem nyan, tamasin. Teungku, lôn hana kucok péng riba hareuem nyan, rentenir koperasi nyan. Itanyong bak lôn, rumoh Po Pulan ho, neujok péng 2 juta keu modal usaha. Neukheun lé droeneuh, jak laju tupat, wét uneuen, rumoh warna merah, nyang keu nyan rumoh ureueng cok péng 2 juta. Na roh lôn Teungku ureueng cok péng nyan, tamasin. Teungku, lôn hana kucok, hana ngeujak gantoe jak cok péng nyan. Ilakée honda lôn siat, yue intat droe bak lôn, ilôn lôn ba honda. Ijih duek ilikot, lheueh nyan jih tamong lam gantoe, ilôn maén-maén HP teuh honda keudroe. Na roh lôn Teungku, ureueng cok péng nyan, tamasin. I'anatul alal maksiyah, maksiat. Tolong menolong ateueh maksiat, maksiat. Na muphom? Mat dosa Teungku, dum na dosa. Geupeugah lam kitab Siyarus Salikin, meunyoe tacok reuboh péng bank sidroe, tacok reuboh péng koperasi sidroe, tacok ureueng meuzina 30 droe, soe brat dosa, sidroe reuboh péng bank, sidroe reuboh péng rentenir péng koperasi, tabandeng ngon 30 droe ureueng meuzina. Leubeh brat dosa sidroe ureueng pajoh péng bank ngon sidroe ureueng pajoh péng koperasi. Na roh neucok mak dan ayah, cok Allah. Adeuh boh ka? Limong. Nyang keunam. Namamin. Ha, tabunoe tapeugah. Ureueng name, nyan apa ata urai lé keuneuk tapeugah meunoe ka? Ureueng peuadu-adu domba. Nyang keutujoh. Toh nyang keutujoh. Qati'ur rahmi. Ureueng kokoh hubungan silaturahmi. Na inoe. Kadang gara-gara caleg sering tanyoe, ijok péng 50 ribèe. Idroe rot toh neudong, lôn bôi lhèe. Idroeneuh, bôi peuet. Adu-aduan dua. Gara-gara beda pilihan, kamoe udeb-udeb maté. Maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah. Ka maté mandua soe neuk jak. Sering lagèe nyan. Nyang hireuen deukon nyan caleg watèe nyang hana meunang, watèe lheueh pemilu. Nyang hana meunang, foto-foto ngon nyang meunang, ibayeue kupi lé nyang meunang, meuselfie-selfie lam keudè kupi, sabe-sabe caleg. Itanyoe lam gampông, peureuteh apa-apa pungo, nyang pajoh péng 50 ribèe 5 thôn. Dalam seumbahyang beungèh. Allah, oh, awak Golkar ko. Aneuk Golkar lam seumbahyang. Allah, oh, ma PKB. Oh, buet PKB keunan. Ka teuh meurumpok saboh uwi, saboh uneun. Pakon han meurumpok ka meudendam. Dendam han geubi lam agama, paleng brat that keudika dendam lhèe uroe. Adak jih cit bèk. Leubeh bak nyan meurumpok bi saleuem, tamong lam keudè kupi. Bi ié, walau payah bayeue keudroe. Ureueng beungèh pane bayeue lé gob, bayeue keudroe lé peue. Empat mak. Ya kan? Ya. Putra keuneuk peugah, bèk na koh-koh hubungan ladôm gara-gara atra, gara-gara bagi harta biôk. Hana geujok rayeuk, hana geujok blang, pingin blang geujok sawét, pingin sawét geujok, pingin sawét nyoe jok sawét jih. Ka beungèh adoe ngon aduen. Ka maté-maté hana meujak-jak. Kobro ureueng. Tamiyuh harta. Bisa udeb-udeb maté. Bèk lagèe nyan, mak. Mak, ureueng meuyuh bak harta nan teuoh. Nan teuoh, mak. Lôn boh cuntoh. Lôn boh cuntoh, mak. Aneuk awak nyoe na ton teueu. Aneuk awak nyoe nyang pajoh-pajoh teuleueng keunan. Watèe ban lahé na tom neueu ayah. Ban lahé saboh ma saboh yah hai. Akur that awak nyan peuet iban lahé, di meu-uem-uem ibu sawét inan. Ban lahé saboh ma saboh yah seutia that ban lahé, iyup bak sawét peuet di meu-uem-uem. Watèe ka rayeuk, ureueng tiek teuleueng sikrek, dimeuyeuh-yeuh bèe-bèe maté. Meunan cit tanyoe, watée kalon prak éh hareuta, saboh ma saboh yah göt teuk. Gara-gara sawét biôk, gara-gara blang biôk, bak tabagi meuninggai mak teuh, mak lam kubu geutrom-trom, yah geutrom-trom idéh, aneuk meungkét-ungkét bak hareuta inoe. Ka tameuyeuh-yeuh, sama deungon ureuëng meuyeuh bak hareuta, sama cit ngon awak nyoe. Ureuëng meuyeuh hareuta sama ngon awak nyoe cit. Keumpat, mak. Ha, awak nyoe dong keudroe ngon peugah kah? Padub boh kah? Ka tujoh. Padub? Ka, lapan. Nyang keulapan, wa mudminul khamri, ureuëng beukeukalan. Mudminul khamri, ureuëng beukeukalan ngon mabök. Mantong jép-jép minuman hana piôh-piôh, hana taubat lom. Mantong piep sabu-sabu hana taubat lom. Mantong piep ganja hana taubat lom. Malam singoh hana amphon desya nibak Allah. Hana amphon desya. Kah? Padub kah? Lapan. Beuna 10 boh. Nyang sikureueng, ureuëng hana amphon desya bak Allah lom tho. Ureuëng inong durhaka keu lakoe. Nyan eu mak. Droeneuh mak, meunyoe neutem taát keu lakoe mudah that tamong syeuruga. Lôn peugah mak. Peuet boh peukara neutem peubuet droeneuh tamong syeuruga. Lôn peugah. Nyang peurtama mak, beuneutem taát keu lakoe. Neutem taát keu lakoe mak? Neutem? Oh na teungku kamoe taát keu lakoe? Teuingat lôn tuan, Sayyidah Fatimah, aneuk Rasulullah. Watée keuneuk meukawen Sayyidina Ali neujak bak Rasulullah. "Ya Rasul, Ayah, lôn keuneuk meukawen, Ayah. Oh na Ayah lôn taát keu lakoe geukira lôn glah ngon Allah?" "Wahai aneuk lôn, Fatimah, taát gata keu lakoe. Andai kata lakoe gata meulét-lét nyang idong, andai kata geuyue peuet lé lakoe gata wajéb tapeuet, tapi walau ka tapeuet, gohlom sempurna taát gata keupada lakoe." Uma brat, Ayah, brat aneuk meutuwah. Nyan lé, Fatimah jameun carông. Fatimah inoe hom. Boh bék lé tanyong pi lakoe droeneuh mak meulét-lét idong geuyue peuet tem peuet. Oh, gohlom taát. Meuseuji lakoe droe bak geuwoe di bak sawét, ka ilée dungki, geuyue peuet tem peuet. Gohlom taát ureueng inoe di. Kah? Taát keu lakoe saboh tamong syeuruga. Nyang keudua, ureueng inong tamong syeuruga mak beuna seumbahyang bék tinggai-tinggai. Kah? Nyang keulhèe, peuet boh sagai. Tapeugah, tajam ju. Nyang keulhèe, ureueng inong tamong syeuruga beuna tôb aurat. Tôb, beuh, kon bungkôh. Tôb aurat beda ngon bungkôh aurat. Andai kata na ureueng tanyong pat beda tôb ngon bungkôh. Jawab, meunyoe tôb watèe tapakai-pakai hana berbentuk postur tuboh. Bungkôh. Meunyoe bungkôh watèe tapakai berbentuk postur tuboh. Tapakai bajèe keutat di bola lampu. Tapakai luweue keutat di keuneupot. Amoh beda. Ladôm ai tapeuke trok bak ureueng hamil mantong pakai luweue keutat. Hai peuke ke. Ureueng hamil pakai luweue keutat ka beureuti keu aneuk biak-biak. Enteuk aneuk biak-biak mak. Nyang jak ngon pruet maté-até ku na. Ya teuh rayeuk peue jeuet lé keucanggok hom tu, kon teuingat lé, lé peugah awai. Awai lé peugah bak lôn, lé keupeue jeuet tarek hom. Ladôm na aneuk dara. Ai, pau biar aneuk geuték. Pakai luweue keutat, ka beureuti lagèe ngon culek gob saté paléh. Ada pajoh saté keuneuk peuduek puréh bak warong bu. Beupau benoe, peue pakai luweue keutat ngon culek gob nyan. Ireumpok lé aneuk muda lom keuleupah culek gob deungon pha. Ladôm ukuran pakèk luweue keutat na doh. Geuntot na raya teubiet. Geuntot payah lakèe ma. Reuh, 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 reuh. Hana mulod si teubiet nyang ban geuntot. Nyang ban keutat luweue geuntot meukarat teubiet. Nyan ban-ban, ék talie. Lhèe tali, hai talie. Ladôm pakèk luweue keutat kamoe watèe majak-jak dakwah, kamoe dong bak seumayang bak masjid. Sai tamong saboh moto. Iteuk ju beugeutreun moto ngon luweue keutat. "Ah, Pak Teungku, tempat wuduknya mana?" Tengok ka beureuguih ni, "Keunan sagoe nyan, ajak ayong sagoe nyan." Kali nyan beudôh seumayang, lheueh seumayang meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi Allah beujiôh bak Al-Fatihah." Teurimong doa. Luweue keutat tapakèk. Beuraya tuléh, "Wajib berbusana muslimah." Ya. Ureueng inong hai mak meunyoe tapakèk bajèe keutat. Apalagi ureueng inong hamil mak, ureueng inong hamil beulagèe Aminah hamil jameun mak. Nan teu'oh Aminah hamil jameun mak, pat droeneuh tanyong. Teuingat lôn watèe Aminah hamil jameun mak hana deuh. Geutôb. Ureueng hamil jameun geutôb ngon ija. Ureueng hamil nyan pakèk luweue keutat. Jak bak uroe peukan. Awas, awak tronton meulawat, awas. Ureueng meunampak-nampakkan keuhamilan bak gob uroe kiamat singoh. Geucok timah ju saboh tafsi saboh talam, geuruwah lam kandungan, pop, pop, pua, beureutoh pruet. Bèk peudeuh hamil bak gob, tôb bajèe. Bèk tantang tanyoe mantong na, nyan pakèk luweue keutat hamil neujak-jak lam jurông mak kan, geulantong neukheun. Kalon. Kalon, lôn na, droe hana beuh. Hai. Empat mah. Ka kan? Droeneuh hana neutôb aurat. Ladôm ureueng laén lom, jilbab pakèk. Bajèe-bajèe aneuk 3 thôn pakèk. Ai toh bajèe aneuk 3 thôn, bajèe deuh dikeutiek luwa. Bulèe keutiek lhèe maté dibiôh luwa. Ulèe pakèk jilbab, bajèe-bajèe paneuk, nyan sama deungon tôb ulèe buka punggong. Noh. Jih meunyoe tôb meubeutôi tôb baju. Seuréng dak kalon, aneuk dara pih meunan jih. Jilbab pakèk, pakèk bajèe adoe. Bajèe adék 3 thôn pakèk. Iji 21 thôn kamu. Nyoe hai taeu jilbab keunak bajèe paneuk. Habéh papah, ladôm laén lom. Pakèk jilbab rayeuk 'oh punggong. Alhamdulillah, ka agak jilbab rayeuk 'oh punggong. Keunan luweue keutat, keupai padub jilbab rayeuk. Beh pungo-pungo dum. Ah, nyang keupeuet. Ureueng inong tamong syeuruga nyang keupeuet, beuna keusabaran. Ék saba mak. Droeneuh mak, lakoe neuhék geuwoe keureuja. Neudang ié keu lakoe neuh mak. Neupeutaba ié, awak nyan neudang, sama deungon seumayang 1000 rakaat. Maka dek geuwoe lakoe keunan mak. Neutanyong lakoe. Nyoe bèk teugô lakoe, "Hai ho teuh, ka hék meunan kulélé bu, hai pajoh sawét. Tabok ié dua neuk." Teuôt droeneuh, "Baik." Empat ciri hana leng keudroe. Nyang muda-muda lagèe nyan han tamong syeuruga ureueng inong. Iban cit ureueng inong mak. Watèe geuwoe lakoe neupeutaba ié, adak hék neusaba, beuna keusabaran tanyoe. Hei lakoe, hai ho teuh, tapeugöt ié dua neuk. Neutanyong bak bang, "Peue ié lôn peugöt bang?" "Ah, Milo, kupi mik." Geuseuôt meunyoe lakoe muphom, kupi meudah hana payah, mik ka na i masjid. Nyan meunyoe lakoe muphom. Kah. Oleh nyan, ureueng inong beuna keusabaran lam rumoh tangga, tamong syeuruga cit. Toh, watèe neumagun keunan, watèe neumagun kon, meutitép-titép, kok jai keuleubehan nyan deh. Meunyoe neutem saba lam rumoh tangga, kok jai pahala droeneuh. Watèe neumagun kon titép reuôh nyan. Watèe neumagun teuh tu'um-tu'um, titép, tép, tép, geusambot lé malaikat rahmat. Keupeue? Geupeugöt teumpat mumat lam syeuruga. Maka watèe neumagun beuraya-raya neuboh kompor. Beuhabéh lén. Teukeudi deh lakoe raya tawoe pui lagoe. Abéh gah dum. Bang bèk karu meungat teumpat mumat lam syeuruga. Oleh nyan neutem saba lom. Beuikhlas bèk pép-pép. Watèe na seumeurah ka na. Watèe na adèe bajèe ka na. Tép, tép, saboh titép, geubi pahala 10, amphon desya 10. Maka jih mangat le pahala, mangat le amphon desya, watèe na adèe bajèe, bèk neucupat. Watèe lakoe hana tho-tho lagak. Bèk karu mangat amphon desya, bèk karu. Nyan na adèe lam durui lom. Nampak mak? Nyan peuet boh konsep ureueng inong tamong syeuruga. Ka. Nyang terakhir, ureueng hana amphon desya malam nisfu Sya'ban, aneuk durhaka ngon ureueng syik. Sidroe mak ék geupeutimang aneuk 10 boh. Tapi 10 boh aneuk, sidroe mak meutulak-tulak crôn. Cukôp weueh bak lôn tuan deungoe saboh ceurita saboh awai. Sidroe ureueng inong geuceurita, sidroe ureueng inong ka tuha. Geuéh mak bak jambo, bak jambo tirih bintéh beudang-beudang ngon bleuet. Geutanyong lé lôn, "Wahai nèk, pakon neuéh nèk lam jambo tirih? Sijuek nèk watèe malam pat lakèe jak limbot?" Meuklèh ngon rumoh aneuk. Geukheun lé nèk nyan, "Hai Teungku meutuwah, lôn éh Teungku lam jambo tirih dan hana bintéh. Hai bi éh lôn bak rumoh aneuk." Ipeugah lé aneuk, "Peue teuma lôn kutok nyak meurôh-rôh lam rumoh jih. Lôn teubiet ék lalang ijak hék jih seumeurah." Coba tabayangkan, mak. Sidroe ureueng syik, watèe tanyoe tatrok ék watèe ubit deungon geupajoh bu, na tom pernah geupeugah mak. Deungon mangat geupajoh bu, geucok bu-bu, geupeuduek di arah ék tanyoe. Deungon geupajoh bu ka tatrok ék keu gobnyan. Tapi pakon tanyoe aneuk su ngon keu ureueng syik? Nyan keujadian. Óh malam jula kadang sijuek keu lakèe ija limbot hana pat geulakèe jiôh ngon aneuk. Óh malam jula kadang sakét pruet-pruet keuneuk boh minyak angén hana pat geuyue jiôh ngon aneuk. Tapi sempat keujadian lagèe nyan ipeugöt ureueng syik, Pak. Jameun na saboh ceurita sidroe aneuk durhaka ngon ureueng syik, neudeungoe mak. Sidroe ureueng inong jameun mak. Ureueng nyan cukôp that putôh tinggai lam gampông peudalaman. Tinggai dua ngon lakoe. Singkat ceurita, tapeugah treb keu treb, kareuna ureueng peudalaman lam gampông tinggai. Beulanja ubé glah-glah geupajoh, kadang le hana ngon na. Buet tupah-tupah bak gob. Woe lakoe bak Allah. Tinggai dah ureueng inong meunoe. Sidroe ureueng inong nyang putôh beulanja sidroe. Lakoe ka woe bak Allah, gobnyan meungandong 4 buleuen. Meungandong keu aneuk 4 buleuen lakoe ka woe bak Allah, ureueng-ureueng putôh that. Ka keuh lah buet ureueng inong nyan siuroe-uroe peue-peue nyang mungken. Gak tupah seumula. Nyan surah daerah tanyoe kadang gak cok sawét-sawét bak gob. Rhah bajèe-bajèe peue-peue nyang na mudah untuk menghidupkan gobnyan untuk siuroe-uroe. Namun treb ka treb lagèe nyan buet mak meutuwah. Lahé lah aneuk bunoe, geunap 9 buleuen lahé aneuk bunoe. Saat ka lahé aneuk mak gobnyan meutamah putôh lom. Pakon? Kareuna han jeuet geukeurija lé. Han jeuet geumita nafakah lé keuhidupan siuroe-uroe gobnyan. Maka treb ka treb umu 3 buleuen aneuk nyan mak meutuwah. Geutitip aneuk bak ureueng sampéng rumoh. Beudôh gobnyan jak keurija sebagaimana biasa. Jak tupah bak gob bèk-bèk peue na peue-peue nyang na mudah mak meutuwah. Namun mak meutuwah bak saboh uroe, kareuna aneuk mak tayue keubah bak gob, beda ngon mak sidroe. Bak saboh uroe nyan aneuk mak meutuwah sakét, meureugam jaroe. Nyoe kisah nyata. Meureugam gaki, kheun rumoh sakét peunyakét sitép. Kheun tanyoe gampông peunyakét manyang atau peunyakét sawan. Teuma kareuna ureueng putôh beulanja, ureueng inong lam gampông nyang putôh beulanja. Jangankan geujak meuubat, meukeue peunajoh droe siuroe-uroe kadang le hana. Beudôh lah cok aneuk nyang peunyakét sitép bunoe, peunyakét manyang, peunyakét ateueh geuba bak dukon-dukon gampông. Lagèe lôn tuan peugah bunoe, mak. Dukon gampông mubat le salah ngon beutôi. Geuneuk ba rumoh sakét hana péng, geuba lah mubat bak gampông. Sehingga mak meutuwah, pik sampik trép ka trép lagée nyan, hana puléh nyang na meutamah brat, meuefek keupada buta. Rhot keu buta. Namun bak saboh uroe mak meutuwah ayah berbahagia. Sidroe ureuëng syik hana tega geu-eu aneuëk buta. Bak saboh malam geuduek geureunongkan, "Ya Allah, meunyoe aneuëk lôn buta, ya Allah, pakri aneuëk lôn teungoh meuraba-raba, ya Allah. Ya Allah, meunyoe aneuëk lôn buta, pakri aneuëk lôn teungoh mita raseuki, ya Allah. Ya Allah, neubi idin keu lôn, ya Allah. Lôn cungke aneuëk mata nyoe, ya Allah, leuboh bak aneuëk lôn, ya Allah." Maka bit-bit mak meutuwah geucungke aneuëk mata, geuboh bak aneuëk. Nyang aneuëk nyang ka buta gara-gara wab sakét teutép bunoe rhot keu buta. Singkat haba tapeugah mak lama-kelamaan, umu aneuëk bunoe 6 thon, geujak jok lah sikula. Namun di rumoh sikula mak kana trép-trép sigoe dipeugét rapat. Baik acara maulud maupun bagi rapor dipeugét rapat. Geundang seluruh wali murid jak. Keubeutulan aneuëk bunoe mak, aneuëk nyang dasar buta bunoe ka jibleuet keunakan mata mak. Mak ka buta, ka meubalek buta, mak ka rhot keu mak buta. Karena mata mak ka geupakek bak aneuëk. Maka mak teulat trok awai trok aneuëk nyan, geujak mak ngon tungkat meureungkot-reungkot. Itanyong lé gob, "Hai, keupeue mak nyan nyang trok bak barot nyan ka meuraba-raba?" Iseuôt aneuëk nyan, "Nyan mak lôn." "Oh, mak droe keuh nyan?" "Nyo." "Udu sayang deh, ha? Mak droe kan baroesa na geumita seudeukah di sampéng gampông lôn. Na ureuëng hana bi keuh, sayang keuh deh." Weueh aneuëk nyan mak meutuwah. "Ya Allah, berarti mak lôn hina bak pandangan ureuëng, ya Allah." Óh lheueh weueh aneuëk nyan nyang keudua meurasa malée. Pakon meurasa malée? Takot dikheun lé ngon mak jih buta. Beda ngon mak-mak gob. Sehingga aneuëk nyan mak meutuwah habéh SD, tamong SMP, habéh SMP tamong SMA, sampai kuliah, sampai tamong keurija, hana lé bi thée bak mak. Hana yue jak mak lé, sikula tamong keudroe barangkapeue hana jak mak lé rumoh kula. Pakon? Karena malée ngon ngon. Eneuk-eneuk. Mata-mata mak. Bisa lagée nyan. Singkat haba tapeugah mak meutuwah, aneuëk bunoe ka phon tapet, habéh SD tamong SMP, habéh SMP tamong SMA, habéh SMA jak kuliah, habéh kuliah tamong lah keurija bak saboh perusahaan ka kaya. Óh watée ka kaya mak meutuwah. Ka dimeukawen, ka na aneuëk. Tapi mak di gampông walau gobnyan ureuëng putôh, teuingat keu aneuëk. Geutanyong bak ureuëng gampông, "Kiban aneuëk lôn na meurumpok ngon sinyak lôn?" Idéh kota na meurumpok, ka tinggai kota, ureuëng ka kaya mak. Rumoh ka mewah, péng ka le. Itu ureuëng gampông, "Oh, na, na hai wak lôn kalon. Sinyak droeneuh. Ka lheueh meukawen keunoe cucoe dua boh." Geubeudôh karena ureuëng gampông bak meutuwah. Karena pingin geuh aneuëk dari bunoe phon. Putôh that-that dudoe ka kaya. Pingin geuh saweue cucoe, geuh saweue aneuëk. Geujak surat nyoe geuék lah moto, geutuléh siôn surat bak ureuëng, alamat beupaih, geujok bak ureuëng yue ba. Geujok tu, surat, geujok keureutah nyan alamat, geujok bak iba trok keudeh. Óh trok keudeh nyang namanya ureuëng inong gampông, ureuëng putôh bah. Oh, meugripe, pakai tungkat, idong baru. Aneuëk dua boh teungoh maén. Eh, hôi mak. Mak! Ayah! Pane ureuëng pungo, mak, i luwa. Ayah! Pane ayah ureuëng pungo i luwa. Hai, kon hi ureuëng pungo mak, nyoe ureuëng putôh tanyoe. Oh, meugripe, lam peutungkat, meuteuk-meuteuk, meuteuk-meuteuk geujak. Ipike aneuk miet manyak pane teupeu, ipike kon ureuëng pungo. Bai teubiet ayah, bai eu ka mak. Ikheun lé aneuëk, nyoe neueu aneuëk durhaka. Mak! Ka seb mak neupeumalée lôn i rumoh gula, mak. Bék lé neupeumalée lôn ikeue peurumoh lôn, mak. Bék lé neupeumalée lôn ureuëng lingka, mak. Jak woe! Jak woe, mak! Jak woe! Ka seb, mak. Bék lé neupeumalée lôn, mak, ka seb, mak. Lé SD neupeumalée lôn, mak, ngon lôn, mak, ka seb, mak. Ka jeuet jak woe, mak. Ru ie mata mak leumbok meutup-meutup. Neukheun teukrek su lé mak bak aneuk. Aneuk meutuwah, kah ka rayeuk aneuk, kah ka teupeue malée aneuk. Kah ka rayeuk, kah kaya, kah ka teupeue malée. Nyoe mak kah aneuk, walau aneuk, walau gata malée keu lôn, tapi taingat aneuk beuh, bak saboh saát aneuk, gata teurumpok rasa lagée mak rasa aneuk beuh. Taingat aneuk beuh, bak saboh saát teurumpok rasa lagée mak rasa aneuk beuh, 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 geukheun lhée goe. Geubeudôh mak geuwoe. Treb ka treb lam rantau aneuk nyan, mak bunoe meurasa weueh i gampông. Tinggai sidroe tok, aneuk saboh tok seubatang kara, lakoe cit ka bak Allah. Namun bak saboh uroe, i rumoh sikula mak meutuwah. I rumoh sikula mak meutuwah ipeugét lah acara, ubena lulusan-lulusan rumoh sikula pulan nyang thon-thon awai. Woe lah keu rumoh sikula, rumoh sikula awai jak peugét acara khanduri mulod. Istilah tanyoe undang seluruh alumni-alumni lah. Trok teuk surat nyan u rumoh mak, undangan nyan keupada aneuk bunoe. Geubeudôh lé mak, geucok surat nyan geujok bak ureuëng, yue kirém bak aneuk. Pakon? Harapan mak, aneuk walau lagée nyan ureuëng chik gét, mangat iwoe aneuk. Kadang ka hana iwoe, ka treb-treb hana iwoe. Iwoe lah watée mulod. Kok treb hana iwoe, lilet mak hana woe aju. Iwoe lah watée mulod bak rumoh sikula, kadang kenang-kenangan ngon jameun. Tapi layak pajoh bu mulod rumoh sikula, saweue mak i rumoh. Harapan mak. Namun peue keujadian? Gohlom trok acara hari mulod di rumoh sikula, mak bunoe ka sakét di rumoh sidroe. Sidroe sakét. Neutuléh mak siôn surat. Nyang isi surat nyan eunteuk lôn peugah. Geucok tuléh siôn surat mak, walau nyan buta neuraban tuléh siôn surat. Neusak ayue bantai. Treb ka treb mak meutuwah. Mak nyan sidroe meuninggai sidroe. Ureuëng sidroe lam rumoh, geu-eu lôn sampoe rumoh ka seungab lagoe. Barokon na lagoe cupo nyang geuteubiet geurôm-rôm, geuteubiet geujak seumeurah, nyoe ka seungab. Ban geu-eu ka sidroe ka woe bak Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Geupeugah pengumuman lé Pak Geuchik, nyoe surah dayah inoe geutelepon meunyoe meuhan HP, geukirém surat keu aneuk. Aneuk nyang durhaka bunoe, mangat iwoe bak mak bahwa mak ka meuninggai, juga hana diwoe. Sampoe tujoh uroe khanuri. Cuma nyang layani cuma ureuëng gampông, keuluwarga tam sidroe, aneuk tok saboh gai idéh. Óh lheueh tujoh uroe tujoh malam khanuri, dong Pak Geuchik mak meutuwah. Peugah haba bacut saho lakée ucapan terima kasih ngon ureuëng gampông. Ka lheueh peutimang jamé almarhumah. Namun trok lah tiba uroe mulod. Paih uroe mulod, ka mupakat sabe-sabe peurumoh. Peue dikheun? Alah, hai bang. Bah tawoe di sigoe-goe, meurumpok ngon-ngon, na toe tasaweue-saweue gampông. Woe lah. Paih woe-woe bak acara mulod teungoh duek-duek ikheun lé ngon. Hai, nan Alkamah, tuwoe lôn peugah Alkamah. Hai Alkamah, hana kawoe goe rumoh mak ka treb geuh. Hai, woe-woe lôn. Ka treb mak lôn peumalée lôn, mana makula. Trok-trok rumoh lôn keudeh kota geujak peumalée lôn. Weueh ngon. Odai peugah, Alkamah. Walau lagée nyan tapeugah gata Alkamah, mak gata hana lé. Mak gata ka geutinggai geutanyoe. Hana lé mak lôn, hana lé mak gata. Bah meunan geuh. Na cit hana malée, nyan ban ka meuninggai duek nan kreueh até aneuk. Namun mak meutuwah ai berbahagia. Óh lheueh acara mulod, ikheun lé inong, "Bang, walau-walau hana lé mak bang tajak tawoe. Kadang bang, ka rumoh-rumoh hanjeuet tapakek, nam tanoh-tanoh rumoh, inong lempang. Ka hana jeuet tapakek rumoh, kalau rumoh brok, rumoh ureuëng putôh, rumoh brok, rumoh-rumoh mitéh bleuet. Nam tanoh rumoh." Woe teuk. Paih diwoe bak rumoh ka meugunci. Rumoh hana ureuëng lé, ka geugunci lé Pak Geuchik. Ka gunci rumoh, ka meubeulabah-beulabah rumoh. Idobrak pintoe, ipok pintoe, bai pok, ban di-eu poto-poto dominan. Poto-poto mak jameun, poto ayah. Icok poto ayah, itak lam taih. Pakon? Kenang-kenangan ikheun bak peurumoh. Lé aneuk nyan, aneuk durhaka. Mangat ituri lé aneuk nyoe, nyoe si agam. Icok poto mak dipok, dipriek. Itanyong lé peurumoh, "Keupeue neupriek?" "Nyoe ma nyoe nyang peumalée kée jameun." Óh lheueh nyan itamong lam kamba mak. Icok bajée-bajée mak meutuah, itiek u luwa mandum itot. Teungoh itot tiek peugleh-peugleh-peugleh, dieu teusiôn surat. Ipike surat tanoh. Nyan pat surat kapan. Paih dibaca surat. Terima kasih aneuk meutuah. Beutateupeue lé gata aneuk meutuah. Memang gata uroe nyoe hana taakui mak aneuk meutuah. Tapi beutateupeue mak rela aneuk buta droe aneuk ketimbang buta gata aneuk. Nyan mata nyang na bak gata aneuk, mata mak aneuk. Gata buta aneuk jameun aneuk. Mata nyang na bak gata uroe nyoe mata mak aneuk meutuah. Tapi hana peue-peue aneuk. Gata ka teunang-teunang. Mak uroe nyoe hana lé aneuk meutuah. Sehingga dikrib aneuk nyan ubé raya mak pingsan inan. Óh paih pingsan nyan mak meutuah aneuk nyan. Paih ibeudôh, langsong jeuet ijak bak kuburan mak. Keubeutulan kuburan mak, karena ureueng hana saboh na. Kheun ureueng gampông, geuseumiyueb i likot rumoh. Paih likot rumoh kuburan. Ijak jih di kuburan mak, "Mak! Neupeumeu'ah dosa lôn mak beuh! Lôn uroe nyoe ka sadar mak!" Teungoh diklik di momo bak eu, "Mak, neupeumeu'ah dosa lôn mak, ka diuem jirat, diéh di jirat." Sang pingsan lom. Paih pingsan tiga teuk mak, jaga pingsan kali keudua. Aneuk nyan ka buta. Kamoe lagée dasar mak, nyoe keuh nyoe kheun mak. Aneuk meutuah, taingat aneuk beuh. Bak saboh saát aneuk teureumpak rasa lagée mak rasa aneuk beuh. Nyoe keuh nyoe mak meutuah, aneuk durhaka. Mata-mata mak kiban ureueng syik bulée. Hana rela ureueng syik mak. Jeuet buta droe ketimbang buta aneuk. Ureueng syik kadang bak geumita péng kiban mak. Iteuntée 5 thôn uroe bak geucok sawét, rot boh sawét ulée. Demi keu aneuk bék deuek. Tapi kadang na aneuk uroe nyoe, 5000 geulakée mutang péng, 5000 geulakée mutang keu geulakée. Na aneuk teuôt. Hai mak, bék lé lôn musyawarah lé. Trok keunan. Na aneuk nyang keu mak siat lakée bak lôn mak. Tanyoe mak tabi keu aneuk, tutu nyoe tayue bayeue 2 thôn dum na ka. Maka meunan taboh yum. Maka aneuk durhaka keu ureueng syik, nyoe keuh nyoe contoh cerita Alkamah. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah mak. Bék roh tanyoe aneuk durhaka mak. Karena penyebab aneuk durhaka mak geupeugah lam kitab. Nyang peurtama penyebab aneuk durhaka, saat tanyoe tameudoa hana tameudoa keu ureueng syik. Saat lakée amphon dosa, hana lakée amphon dosa keu ureueng syik. Aneuk nyan durhaka ngon ureueng syik. Nyang keudua, saat ureueng syik tanyoe ka hana lé keu bak Allah. Jameun gobnyan na geumeujak-jak keunan. Bak bua nyan, bak bua jih, bak wa nyan, bak wa jih. Tanyoe hana tem sambong silaturahmi gobnyan. Aneuk nyan durhaka ngon ureueng syik. Nyang keulhée, watée tameuseudeukah mak meutuah, hana taniet khusus pahala keu ureueng syik. Aneuk nyan durhaka ngon ureueng syik. Nyang keupeuet, hantom peureunah tanyoe tapeubuet-buet nyang meuwoe pahala keu gobnyan. Hantom peureunah tajak bak kubu gobnyan, tabaca doa keu gobnyan. Hantom peureunah tabeu Yasin bak kuburan gobnyan. Aneuk nyan durhaka ngon ureueng syik. Mudah-mudahan bék reuh geutanyoe mak meutuah ayah berbahagia. Maka malam nyoe mak meutuah ayah berbahagia. Tameudoa bak Allah geutanyoe beubék rôh lam aneuk durhaka. Tagrak jaroe tameudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, ampunkanlah dosa kamoe, ya Allah. Ampunkanlah dosa keudua ureueng syik kamoe. Ampunkanlah dosa gurée-gurée kamoe nyang ka teulah susah payah bak neubi ileumé agama keupada kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon keu dosa tuboh kamoe, dosa tuboh keudua ureuëng syik kamoe, dosa tuboh gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa até kamoe, dosa até keudua ureuëng syik kamoe, dosa até gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon dosa nyawöng kamoe, dosa nyawöng keudua ureuëng syik kamoe, dosa nyawöng gurée-gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi keudua ureuëng syik kamoe nyang ka leubeh awai neupeulikot kamoe neuwoe bak Droeneuh, ya Allah, neubi beupeungoh kubu lampu buhu sampoe akhé masa, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumaté kamoe, ureuëng syik kamoe, gurée kamoe, dalam keuadaan seulamat iman bak watée akhé, ya Allah. Bék neupeumaté kamoe, ya Allah, ureuëng syik kamoe, gurée kamoe, dalam keuadaan brok watée akhé, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeujiôh, ya Allah, bak kamoe bala, banmandum bala, ya Allah. Bala angén, bala geumpa, bala ié raya, teumasok bala virus corona, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi peumimpin kamoe peumimpin nyang adé. Bék neubi keu kamoe peumimpin nyang zalim, kaseb tan ka kamoe rasa ubé nyang ka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe Matang Serdang nyoe, ya Allah, beusabe-sabe dalam geupuwoe raseuki nyang haleue keupada aneuëk dan peurumoh, ya Allah. Bék roh geupuwoe keupada aneuëk dan peurumoh daripada raseuki nyang hareuem, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe beuseulalu geutem hadiri majlis taklim, tieb-tieb diadakan acara majlis taklim, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi ureuëng gampông kamoe nyoe beusabe-sabe lam taat beuribadah, beugeutem seumayang beurjamaah siuroe simalam limong boh watée, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi, ya Allah, ureuëng gampông kamoe nyoe, ya Allah, beutaat keupada Droeneuh, ya Allah, beugeutem beuribadah, beukompak udeb lam gampông, ya Allah, bék lé peucah beulah, ya Allah. Neubi, ya Allah, ureuëng gampông kamoe nyoe beugeutem tobat keupada Droeneuh nibak malam nisfu Sya'ban, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi kamoe nyoe bandum kamoe ureuëng gampông Matang Serdang nyoe, ya Allah. Beurôh kamoe, ya Allah, malam singoh malam nisfu Sya'ban, dalam ureuëng-ureuëng geupeuamphon dosa kamoe, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya ulôn keuh nyang dapat ulôn sampaikan. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah, peue nyang ulôn sampaikan bunoe beudapat tacok manfaat keupada geutanyoe bandum. Teukeudi gasa basa lôn tuan, teupéh peurasaan, teupéh até lôn tuan lakée meu'ah, bri that meu'ah. Billahi taufik wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allah, Allah, ya Rasulullah. Harap puasa.